Ahee, i Tlharami Mugazane Jari la Sana Dakar. Loko ku ri ku na sweswi a wa kanakana ku subscribe eka channel leyi, hi wona nkarhi wo subscribe lowu. So as ni vulini last before album ya Prince Rhangani yi huma, a ni vulini leswaku album leyiwani yi ta va yin'wana ya ti-album leti nga yi nga ta streamiwa ngopfu ta Prince Rhangani, if not ku nga vi yona leyi nga ta va yi streamiwe ku tlula ti-album ta yena hinkwato. Maybe yi nga va yi ri number 2, but I believe i number 1. Loko hi cheka la hi le ka YouTube, ni vulini ku tinghoma leti nga ta feature Benny Mayengani na Joe hi tona ti nga ta va ka front line ngopfu. Cheka number 2 ku nga Xitori le ka 17K views. Hi languta nghoma yo fana na ma Ginger Cake ku nga feature Benny Mayengani na Joe Shirimani, nona yi le ka 12,000. Ivi ku tlhela ku va na leyi ya Phuseletele featuring Dr Sandlin Chabalala, na yona yi kume ti-streams ta reasonable. So I believe ta ha to tala ti-streams laha. I think xitori na xitori kumbe xitori yi ta fika na ka 100,000, the way vanhu va nga ta stream hi kona, the way vanhu va nga ta yi yingisela hi kona, because of the influence that comes with Benny Mayengani and Joe Shirimani. Swi endla ku mpfumawulo leyiwani na ti-lyrics ti va better eka project ya Rhangani. So yeah, leswi va nga swi endlela Rhangani, Joe Shirimani na Benny Mayengani, hi mhaka yin'wana ya kahle ngopfu leyi I think na yena Prince Rhangani a nge yi rivali. So album yi tikomba yi ri ku tirheni swinene. Ni ri ka ti-iTunes, loko ni cheka in the morning, a yi ri ka number 2, yo va yi susiwa sweswiwani hi tin'wana na tin'wana leti nga tivaka ti humini, but loko za yi nghena ka number 2, yi va yi tirhe kahle album. So yeah, thanks to Benny Mayengani na Joe Shirimani ku va va pfuni Joe Shirimani for this project. Danko.